Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Toi añár nam Muhammad Zubair, añí óilam de Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or ehón chairman ze, zibáre ARSPH buli hoi bec maincé sine ze. Toi añára ARSPH ore goijjí de hoóñtte hoilé 2017 November or cúrur mazé goijjí de. Toi añára cúrur mazé ibá bañdí becót 51 EC member loilam ze. Héçe bútore beggúne añára ekmot ói, razi ói, miliyaré ek búndo ói. Mastor Muhibullah sáb, íbare añára chairman banailam ze, toi añáre de asé secretary banail ze. Toi alhamdulillah, zeén añára chairman banailam, hé manúiccúaye zane dile Ruáingar hók arekbar loiyaré Arkanot zaibálla buli besára noziraiyaré ham goijjé. Toi óit fare kessú maincóttu yián fosón no lage de óibo, yáto ar kessú oinno góthona accíl de óibo, manúiccúare addár motot duniyaittú de asé cóhid gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi híyar baade beca beci perecan óilam. Kiyólla perecan óiyum hoilé, are afsus, Arkan zai no faijjum de niki añárar hók loi. Hé héndilla perecan gorí de oktot. Toi Bangladecór uggúa uorot tákar focacon galeban óit fare, toi Foreign Affairs Secretary óit fare. Toi hé manúiccúa aiyaré ukiyar mazé añáre loiyaré fusár goijjé. Toi one de ehón ARSPH secretary buli hoór. Toi onor chairman ore toi maincé de duniyaittú cóhid gorí félailó. Toi one onor Ruáingar mutaalek ki hoó? Héen zettót hoiyé, añí ekkán hotá hoiyí, Mastor Muhibullah mori giyé de, toi añár Ruáinga society zibá indi ARSPH íba to no more. Te hámaka onorá zodi añáráre zetún hók loi dec zai no fari, hétun finno di sáñt dódde óile, duniyai inde sáñt dódde óile, incáallah, Ruáinga nore añára honótte doriyat dhubito no diyum. Asé de Ruáinga loi mili, incáallah taala, Arkanor zominot foóñsaiyum, yián añár wada asé. Héen hoiyaré tañre wada dilam. Hé motab añára transitot accílam. Te foroborti añáttu dhoóñr ocúk ói giyé goi. Allar ekkán entán, híyan operecon gorá forer, añí operecon goittó nili de ottót. Añár Ruáinga maa baf, bái boináin, dosti ahbab ól beci perecan dekí. Añí de enken óibi, honóggua tuáñra manúic tuwó, añí zeddúr modot gorí, modot gorí, Ruáinga no, Ruáingar boti añár mumkin thei diyum. Héen zottót hoiyí tará añáre hoódde, one muúntu zai thelon, añára onor fisóttu thei diyum. Zas añí hoódde no, añálla zanor hótora, malor hótora, izzotor hótora añí dekír, onorá añáre en no goijjó, toi añí zehón asylum tuwar, onorá edin dór añí asylum zaigói, añí dó mili tuáñrare uggúa manúic banai diyum. Héen ze tarikot hoilam, añár EC member óti ar aró añáre support goré de supporter óti beggúne mili añár hañsé sukór faní felai, beca beci añáre aros goijjé de, one añáre felai no zaiyó. Héen zettót hoiyé, toi añí nize bazi añár asylumoré sáindi bon gorí di, alhamdulillah, añí de asé onorár muúntu, onorár ham goríbolla buli, te aziya fildot nili giyé goi. Ó, añí fildot nili de éçe bútore, añí hodún challenges dekír, kiyén hoilé, añára foror decót, foror górot así, añára beggúne zani de, nizor górot keéngori sola foré, foror górot keéngori sola foré, yián zani. Zaniba de ehón no zaniba nai. Añára ebbái ebbái haçir, ebbái ebbái marir, tará dei no fare de ham ól gorir, héndilla bepakcá ól gorir. Meherbani gorí, añí yiántu tái, añár Ruáinga maa baf, bái bondú, dosti ahbabore e hottán aros goijjúm, aijja dóti tuáñra foror gór foror duarot, ze torika loi táa foré, taró kan mani, taró hotá mani, tará hóraf no fán gorí. Meherbani gorí, onorá héen gorí táiba ekkán. Dui nombor, báiyoré báiye haçon, maron, dóngco goron. Iín aññí dóngco ói zargói de, añár community dóngco ói zargói de. Aññí onoráre becabeci aros gorír. Meherbani yían no goríba. Toi Allar waste aññí onoráttu bemaf sai, hé ham no goríba. Zodi yían onorá no gorón de óile, sára duniyaiye onorár bicí muhábbot gorér, montor híinor zoriya añára ze górot así, hítara añáráre hom dei farer. Hítara zettót dei no faribó, tará duniyaré buzáibo. E manúic bicí hóraf fán hoibó. Héen hoilé duniyar dilottúno añára dure zaiyum boi. Añára duniyaré fiddiyaré honótte añárar monzil moksús añára zai no faijjúm. E hotán añáráttu yad táa foribó. Toi añára duniyattúwe ki gorá foribó? Modot gorá foribó, support gorá foribó. Arekkán, goto conot zibá 2023-or cúru, ziyánoré Arekkán atí onoráre main ekkán hotá hoitó mon. Kiyén hoilé, añáttu goto conot becabeci ussú goróttot. Thaim óilde 2022 Junor 19 tarík. Toi añára uggúa demonstration sorkare de gorí diyaré gorá fail. Íbar mazé aññí baiththá gorí kessú onoráre dase speech dilam. Hé speech or mazé kessú maincé buijjé de óibo, kessú maincé no buzé de óibo. Añáre becabeci dhoilla bodhoilla laantan galagali gorí accíl. Alhamdulillah, añár baf bái, bái bondú, fúañijja ahbab, dustí ahbabe no buzé de óibo, añáre gail diyé. Añáre gail dileyó, aññí taráre bilkúl dilor sáte maf gorí dilam. Kiyólla hoilé, manúic hoóde fottí zon ekí dhoilla no buzé, ekí dhoilla no deké. Híanolla bóli en óiye de óibo. Ar ehóno aññí onorálla ham gorí zair hoódde eçé, bout zone bout dhoilla hoóit fare, hañ zodi eçé yó onorá golti dekón de óile, añáre ziyántu golti yíantu dháñgorí, onorá añáre ki diba, comment di faribá, aññí onorálle honótte uccá no óiyum. Toi híanolla bóli aññí onoráre e hotán fíri yó aros gorír, onorá ek bunda ek kattha ói táko, zodi ek bunda ek kattha ói táikko de óile, onorá ze górot asó, hé góre duniyai loi mili onorár hók zetúin no fo, etúin kucíc gorát táibo, hók loiyaré onorár decór mazé hók loi dibo. Hían aññí becabeci zagattú research goijjí, aññí bicí lof faiyí, onoráre bicí zagattún hóraf nozore saito sar. Meherbani gorí aññí onoráttu maf sai. Aññí onoráre e hotán fíri aros gorír. Meherbani gorí tuáñra duniyai hóraf no hofan, haçahaçi, maramari, ar hóraf bepakca, ar bidecót manúic sussar goi dá, meherbani gorí no goijjó. Incá Allahu taala duniyar modot tuáñra fai félaiba. Duniyar modot faile izzot abru loi, janor malor guarantee loi, safe zone loiyaré, incá Allahu taala tuáñra nizor dec Arkanot zai faribá.